De nouvo nou zwenn pour bann rapor kot spor i konsernen, bann size nasyonal dabor. Dan en konferans lapres ozordi, Komite Seleksyon Meyer Atlet pour Lannen in donn serten leksplikasyon an referans avek de let ki zot in resevwar. Komite in vwar li neseser pour eklersi serten dout la ki bokou blanm pe ganny mete lo sa komite ki zis swazir bann atlet ki bann federasyon ouswa lasosyasyon i nominen. Bokou kritik pe leve lo bann seleksyon sorti kot Seychelles Aquatic Federation. Nou le met keksoz kler. Premyerman, mon ava eksplik zot the process ki mannyer i ganny fer. Se seksyon ki ansarz federasyon kot NSC, i anvoy nomination form kot bann federasyon. E from la, bann federasyon, zot retourn avek sa nomination form, avek zot bann atlet ki zot in krwar in fer best pour sa lannen ki zot in partisip ladan, e sa definitivman se lannen 2025. E komite i ganny elekte, ki fer ki komite seleksyon, ki desid lo tou sa bann entry ki'n antre. E ler komite i pran sa bann entry, i respekte sa ki federasyon in anvoye. Me par kont, i annan letan ki nou bezwen verifye, akoz si nou war en pe, nou bezwen en pe plis lenformasyon, plis detay, e nou call bann federasyon. Pour vin drwat lo sa pwen, sa lannen, nou annan nou trwa federasyon ki'n ganny call, ki pour zot eklersi bann keksoz lo zot bann nominasyon. E sa trwa federasyon i bokse, atletik, apre swimming. Nou'n ganny bann deliberasyon avek tou le trwa, e tou le trwa federasyon, zot in stick avek zot desizyon. Me nou bezwen fer resorti osi, nou, nou war lo komite, bann dimoun ki lo komite seleksyon, i war i annan bann defayans lo zot, lo nominasyon. So se pour sela, mon pou donn zot legzanp, par egzanp, letan nou pe koz pran federasyon swimming, ki nou'n apel zot, zot annan zot en atlet ki'n ganny selekte pour junior avek son bann rezilta. Me par kont, dan junior, dan senior, sa menm atlet i feature dan senior avek menm rezilta ki in fer dan junior. Me i annan zot senior atlet ki dezyenm, ki zot in met li dezyenm. E nou komite, kan nou war sa, letan ou al avek ou rezilta sorti dan junior pour al dan senior, i pa en rezilta ki ou'n partisip dan sa level pour senior. So, sa atlet, definitivman, i pou ganny eliminen. I pou reste dan son kategori junior, me par kont, ler nou elimin li dan senior, nou pou bezwen elimin son lot atlet ki dan senior, ki annan son, menm si i annan son bon rezilta, i osi pou ganny eliminen, akoz nou pa kapab fer li monte, akoz sa dimoun ki par lao li in fini ganny eliminen. So, i bann sitiasyon koumsa ki'n arive, ki mon konpran bann konsern bann piblik deor, ouswa bann paran, me selman parey nou'n dir, the onus i reste lo federasyon. Ler nou, nou war bann keksoz koumsa, nou apel zot, si zot stick avek desizyon, se federasyon ki kapab eksplike klerman akoz sa bann desizyon in ganny fer koumsa. So nou, nou le set keksoz kler, komite seleksyon avek NSC, nou respekte desizyon federasyon, menm si ler nou fer konsiltasyon avek zot, zot reste avek zot desizyon. Dan sa ka, par egzanp, i annan bokou konplent ki dir sa komite seleksyon i devret kapab, letan ou war lenzistis, sanz keksoz. Ki zot lalwa, ki zot regilasyon lo ka komite, kriter seleksyon lo sa size vreman? Nou, nou napa nanryen ki nou met black and white ki nou, nou kapab sanz desizyon. So sa i en keksoz ki petet nou pou bezwen, letan nou fer post-mortem apre sa Sport Award, ki nou kapab enplimant sa pour nou gete si legalman nou annan en pouvwar pour nou kapab fer sa. Nou, nou vin servi nou bann keksoz ki nou annan, ki devan nou, se nou get achievement, result, avek zot personal best, ouswa zot record ki zot in kase. So, nou zis nou pran sa ki federasyon i donn nou, nou respekte, me parey zot in war, si nou war i annan en pe plis detay nou sa, nou call sa bann federasyon. Me si zot ensiste, se federasyon ki responsab pour son bann atlet ki'n swazir. E SBC in pran kontak avek Federasyon Akwatik Sesel, me ziska ler nou pa ankor ganny okenn repons. Touzour an se ki konsern kouronnman meyer atlet pour lannen, Komite Seleksyon in dir ozordi dan en konferans lapres ki Lasosyasyon Tenis in ganny eliminen dan bann prosesis. Ankor enn fwa, Chairman Komite Seleksyon meyer atlet pour lannen, Steve Hoareau, i eksplike. En lot federasyon tenis ki zot osi zot in ekri pour demande pour reinstate zot bann atlet. E nou, nou ti dir klerman, si letan nou anvoy en deadline, si ou pa meet sa deadline, nou konnen par ler i annan petet en lerer lo kote bann dimoun ki responsab lo federasyon, nou pa pe pini atlet as such nou. Me nou pe montre sa federasyon ki i annan en deadline ki nou mete. E pour tenis, klerman, 7 zour apre ki nou'n dir deadline, ki in antre son form, komite in asize ozordi, in diskite, nou reste avek nou desizyon ki tenis osi i ganny eliminen dan Sport Award. Nou vwar foutbol aprezan, lekip Saint Louis in kalifye prosen round tournwa Lakoup Federasyon. Yer, dan zot rankont Stad Linite, sa lekip Premier League ti skor senk fwa pour bat lekip League One, Mucha. Saint Louis ti sorti for dan sa rankont pour ranport sa viktwar, akoz sa konpetisyon i le sel tit ki zot kapab anmenn dan zot kan sa sezon. Saint Louis an blan ti pe vin tou pour en viktwar pour kalifye lot staz knockout Lakoup Federasyon. Saint Louis ti favori pour ranport sa match, vi ki i sorti dan Absa Premier League konpare ek zot oponan ki pa pe mal debrouye dan League One, sa se Mucha. Byen boner dan sa rankont, Saint Louis i war en sans pour ouver skor sa match, kot la Magas Hassina i fer en zoli cross dan kare ki trouv byen latet Charles Rakoto, ki li i pa ezite fer son header fini dan file, sa ti dan 2yenm minit zwe. Apre sa gol, Saint Louis ti vreman konfidan pour met plis gol, me Mucha i reste konsistan lo son pas pour egaliz skor. Zot resi dan 19yenm minit, letan ki Jean Olionet i fer crossing ki tonm bon pour zot pli pti zwer Tojo ki fer skor vin 1 partou. Saint Louis ti reste a lekip pli ofansiv dan kare zot oponan, nenport sans atake zot ti rode e servi, me selman keeper Firmino ti pe fer bon parad dan gol. Dan 36yenm minit, Saint Louis resi vwar dezyenm gol pour donn zot sa lavans, letan ki Imra i fer en bon parad dan kare penalti ki bat keeper Mucha e pous boul avek Charles Rakoto ki fer bon parad e donn son lekip sa lavans 2 gol lo 1. Saint Louis ti kontinyen atake dan sa premye lanmwatye pour rod plis gol lo zot oponan e termin sa premye lanmwatye 2 lo 1 dan zot faver. La dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti sorti pli for dan demars pour asir zot viktwar pour kalifye lot round. Byen boner dan sa dezyenm lanmwatye, 69yenm minit, Hassina i fer en zoli shot deor kare ki fer tranble lasenn, sa gol ti donn Saint Louis lavans 3 lo 1. Apre sa trwazyenm gol, ti napa bokou aksyon ant sa de lekip. Mucha ti reste sa lekip ki ti pe kit posesyon ase byen anver zot, me selman pour trouv sans met gol, zot pa ti pe gannyen. Saint Louis li ti reste sa lekip ek plis sans met gol, selman pa ti pe trouv sa meyer finisyon. Katriyenm gol ti vin tar dan sa rankont, zis dan 90yenm minit, letan ki Jean Baptiste i esey en header atraver gran boul, me keeper Firmino i resi met son aksyon anba kontrol, selman Dinmonte i pa ezite, letan i trouv boul retourn dan son direksyon pour donn son lekip lavans 4 gol. Dinmonte ti osi skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont, zis 4yenm minit letan adisyonnel pour fer sa enn rankont fini 5 lo 1 dan faver Saint Louis. E Saint Louis i reste dan sa konpetisyon Lakoup Federasyon, e Mucha li sa defet i fer li sorti dan sa enn konpetisyon. Well, actually, mon pa'n war nanryen ki pa'n marse. Actually, nou game plan ki nou avek in byen marse, okontrer. E nou ti anvi fer pli byen ki nou last game knockout kont Foresters, ki mon krwar ti fini 9 or 11-0, ki la mon krwar nou'n amelyor en kantite, nou'n vin avek en better game plan, e mon very proud of my boys. Nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. Manman viktwar pour Rovers dan Lakoup Federasyon, i bat Mont Fleuri 14 gol lo 1. Apre ti annan match ki'n deroule lo Stad Popiler, kot Baie Lazare li fer viktwar 6 lo 1 lo Rangers. Demen Vandredi, i annan de match lo progranm. match uityenm final Lakoup Federasyon lo Sport Complex La Digue pou konmanse 2h15 ant Anse Réunion ek Revengers. Apre, pli tar, lo Stad Linite, 6h30, Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont Foresters. Aprezan nou vwar skor bann match beach soccer ki'n zwe ozordi. Sa i bann match Pool A. Sorry avek Equator ti pe zwe. Sorry perdi 5 lo 3, tandis ki Perseverance li i fer viktwar 8 lo 4 lo La Digue Power Boys. Pou annan de match ankor lo Beach Soccer Arena demen. Sa i bann match Pool B, 6h, Labuse Academy pou zwe kont Sky Chef and Friends. Apre 7h15, touzour lo Beach Soccer Arena, Beach Boys pou rankontre MLUH Survivors. SBC in aprann lanmor en atlet Seselwa, Ricky Follet, sorti Praslin. Ricky ne le 18 Septanm 1989. Son letid primer ek segonder in fer Praslin, lekol Baie Sainte Anne, e apre segonder Grand Anse Praslin. Ler i ti segonder Praslin, in partisip dan plizyer aktivite sportiv, ki konpri sanpyona atletik. I ti en sprinter, e akoz i ti sitan vit, son bann zanmi ti apel li Pti Loto. I ti fer levennman 100 met e 200 met. Gras a son partisipasyon dan spor, in ed lekol segonder Grand Anse Praslin dekros tit meyer lekol segonder an 2004, 2006 e 2007. An 2013, i ti zwenn klib atletik Inner Island konman en atlet, me apre in bezwen sorti an deor konpetisyon akoz blesir zenou. Ricky in kit sa monn tar dan lannwit Dimans le 15 Fevriye 2026. I kit deryer son manman Rachel, son papa Philippe, son senk ser e trwa frer, son bann zanmi e koleg dan klib atletik Inner Island. E SBC li, i pas son kondoleyans avek lafanmir, zanmi e konesans Ricky Follet. Ebyen, vwala, sete nou bilten. Ti en plezir. Nou fer li ankor demen.